Cúnastágwibh a chuirde is mis ONP agus seo súil na Scannáin agus seo scannán a chonig mé le déanaí agus an tanna mé tá ná The Innocents scannán ó fi hain agus is scannán uruachatá der uskyldige nó igen níl urua se gom ceadhhair ach is scannán uafáis agus tá sé anscanúg do ní gur numarcha sunraí thuir faoi ach banin sé le páistí óga agus anáis na saoirí fada a taú an sin i gcríoch Luchlan agus níorháil an numarcha rá faoi a chuir sé anscanúg deorm Tá rud igen Tásáis rudí usná dúrtha a Harlíonn Sound agus chuirtar láthirí ar bhealach anna in creite nó brahanú go sé fear ná lehéad. Ach an scannán sin go mórlam sin The Innocents agus bhfuil go mór díobh brenneir.